Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul, bonne nouvelle, pas de nouvelle, bonne nouvelle. Akka i qqaren s teqbaylit. Eh ben, ḥaca les mauvaises nouvelles i yellan ar Ḥmed Aberkan. Ḥaca les mauvaises nouvelles. Yenna-yas yiwen, yewwi-yi-d Rebbi i lemnam. Nekk mačči i lemnam i yi-d-yewwi Rebbi. Yewwi-yi-d Rebbi i lemnam akka, akka, ulac, ur yi-d-yewwi ara Rebbi i lemnam. A nekkini ttwaliɣ mebla ma yewwi-yi-d Rebbi i lemnam. Lɛibad am wigi, mačči i lemnam kan ara twaliḍ, neɣ d Rebbi ara k-d-yawin. Lɛibad am wigi ttbanen d acu bɣan i tmurt taqbaylit. Ad kmaṣiɣ kan s Beɛbeɛ TV, ad ken-id-tas teqriḥt. Ad ken-id-tas teqriḥt akka mal tarwiḥt. Ur tettneḥcamem, ur tsetḥim. Ass-nni mi tekker tmes di Larebɛa, ulac-iken. Ass-nni mi nɣan aqcic di Larebɛa, ulac-iken. Ad ken-id-tas teqriḥt. A ccmayet s iṣurdiyen n teqbaylit i txedmem tilivizyu, ya ken-id-tas teqriḥt, ya kamal tarwiḥt. Txedmem tilivizyu s iṣurdiyen n tgujilin, s iṣurdiyen imeɣban. Nekkini cfiɣ asmi nkotizi, asmi ɣ-tettkellixem, nettaɣ-d iḍebsiyen annect n leɛǧeb, nettplasi-ten di lakulat neɣ deg yexxamen-nneɣ ɣef la ddal n medden. Kul taddart ad tplasi aḍebsi, les câbles iwqeɛ-itt, xdem axeṣṣar deg-neɣ. A ccmayet. Jmeɛ iṣurdiyen bac akkenni ass-agi ad teddum d udabu amesbaṭli. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Asmi tekker tmes, ama di Larebɛa, ama di Bgayet, ama di Buɣni, ama di Micli, ama deg Iɛeẓẓugen, ama deg At Buhuni, ama deg Iɛekkuren, ama deg Uẓeffun, ama di Tegzirt, deg Iflisen, ulac-iken, a Beɛbeɛ TV. Ad ken-id-tas teqriḥt a kamal tarwiḥt. Ass-agi, tuqem iqumam-nwen ar wid yemmuten. Tesḥerkem-ten daxel tmeqbrin-nsen, ula ad ten-teǧǧem ad steɛfun. Truḥem tuqem iqumam-nwen, ya Beɛbeɛ TV. Ay atmaten, ilaq ad teẓrem belli ddewla-agi, luk d Beɛbeɛ TV d atmaten. Ay atmaten, ilaq ad teẓrem belli Beɛbeɛ TV d ddewla d aytmaten. Ad wen-d-iniɣ acuɣer. Ddewla tamesbaṭlit ur d-tufi ara akk amek ara texdem bac ad tqerreb, ad d-tnadi lɛefsa nniḍen, amek ara temḥu leǧruḥ i tejreḥ akk imeɣban, i tejreḥ tiwaculin. Truḥ tbeddel lwali. Lwali-nni akken n Ɣerdaya i yenɣan argaz, srewlen-t. Au lieu ad t-rren ar lḥebs ɣef wayen yeḍran di Larebɛa, ɣef tmes i yeḍran, ɣef lxedma ur yexdim ara ccɣel-is, Ruḥen beddlen-t, srewlen-t. Mazal tura ad teẓrem ihi tajdiṭ, lkumisar n Larebɛa. Wa s-beddlen, ad beddlen wayeḍ. Wa d-yas ad yerr iman-is d meskin. Ana ma ɛla balic. Ana kumisar jdid. Ipuliḥen-nni ittekkin i lkarita, ittekkin i ledram-nni, ad ten-srewlen, ad d-awin ipuliḥen nniḍen. Ad k-ini ḥna ma ɛla balnac, ana jdid, ana blu, jdid, jdid Larebɛa. Ih. Nekk ad sen-d-iniɣ kan i widak i d-iqublen lwali-agi n iruḥen. Nekk ad wen-d-iniɣ ha! Tagi tɛedda, mi ilaq tayeḍ ur d-tuɣal ara. Wigi ad k-nɣen, wa k-d-ɛezzun. Wa k-nɣen, wa k-d-ɛezzin. Wa ad nɣen abɛaḍ, ad ɛezzin s imawlan-is. Lwali-agi d-wwin ajdid, xedmen-tt exprès. Exprès wen-tt-xedmen. Kunwi diɣen takit, ur ilaq ara ad tḥedrem, ilaq ad s-tezzim aɛrur, ad s-tiniḍ ur k-neḥwaǧ ara. Ma nebɣa lwali nesɛa Ferḥat i d lwali-nneɣ. Ma nebɣa lwali nesɛa Ḥmed Aberkan. Ma nebɣa lwali nesɛa irgazen. Mačči d Buyezri i d lwali-nneɣ. Ur nettxelliṣ ara tamgerṭ-nneɣ ara nekni. A Ccix Buyezri, ay aṭeḥḥan la Kabylie. Ay a Ccix Buyezri, ay aṭeḥḥan Kabylie. Ur tsetḥiḍ, ur tettneḥcameḍ. Ansi i k-d-kkan 3 imelyaren-agi? Txellṣeḍ tamgerṭ, nekni mačči d inselmen, nekni ur nettxelliṣ ara timgerḍin. Nekni d Leqbayel avant tout. Nekni ma nenɣa abɛaḍ, nenɣa-t, point barre. Parce que yewwi-tt-id. Nekni ur nettxelliṣ ara timgerḍin, ur netteɣlaḍ ara. Jamais neɣleḍ nenɣa abɛaḍ. Ur nneqq ara nekni. Nekni nneqq ala f lḥerma, ala f nnif, ala f trugza. Ur nneqq ara win ara d-iruḥen ad iɛiwen, neɣ win ara d-iɛeddin d apasaji. Jamais teḍra i tmurt taqbaylit. Di Ṛṛuman ar ass-agi. Donc, ay Iqbayliyen, bezzaf, bezzaf n tsusu, bezzaf n tsusum, bezzaf i neǧǧa iman-nneɣ. Nekni, ḥaca win i ɣ-yenɣan, ḥaca win i ɣ-yezlan ar ass-a n wussan. Ayen akk ur ɣ-ttawin ara imelyaren i 129 morts-nni. Ayen akk ur ɣ-ttawin ara imelyaren i widak yemmuten, 63, 495 personnes. Ayen ur ɣ-ttawin ara imelyaren i 220 personnes-agi neɣ 215 personnes i yerɣan deg umadaɣ. Ayen ur ɣ-ttawin ara imelyaren, a Ccix Buyezri, bac ad d-nesker tizemrin, bac ad d-nerr tineqlin, bac ad d-naɣ iɣersiwen. Sincèrement, tenɣam-aɣ. Tenɣam-aɣ, ah? Tessufrim-aɣ. Wa mazal ad tekkatem afus. Ur neḥwaǧ la lwali, la lakul-nsen. Iyyaw ay Leqbayel akken tellam. On n'a pas besoin de leur école. On n'a pas besoin de leur langue arabe. Ur neḥwaǧ ara lakul-nsen. Ur ḥwaǧen ara tameslayt-nneɣ. Ur neḥwaǧ ara tameslayt-nneɣ. Iyyaw ma d irgazen. On n'a pas besoin de leur école. Ur neḥwaǧ ara le programme-nsen i d-issufuɣen les terroristes. Ur neḥwaǧ ara le programme-nsen i d-issufuɣen imehbal. Ur d-ssufuɣen ara wigi. Mlet-iyi-d lakul n Lezzayer-agi, anwa d-issufeɣ akkagi? C'est un crack. Ma ur d-iffiɣ ara l'étranger yeɣra, iɛawed akk s wadda, jamais ad d-isnulfu lḥaǧa. Wagi njerreb-itt akk. Acḥal n Iqbayliyen i yellan c'est des cracks, armi d asmi d-wwḍen ar tmurt n Ɛisa, i uɣalen snulfuyen-d. Je parle des Kabyles. Jamais walaɣ aɛrab isnulfa-d lḥaǧa. Yumen kan s tɛerbubt-nni-ines, itezzi kan dinna, am tebwaṭ n ccemma. Mi tefreɣ ad tt-id-yaččar, wa tt-iɣleq. Akkenni. D aya kan i zemreɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt-nwen. Lakul-agi ilaq ad s-neqqimet. Lakul-agi ilaq ad s-neqqimet. Mačči s la robe kabyle, ma ruḥeɣ s la robe kabyle neɣ s ubernus ara d-rreɣ kra. Mi ad d-awiɣ allaɣ-iw, xas telsiḍ la robe kabyle, mi allaɣ-ik ad t-id-tawiḍ d aɛerbub. Newwi akk arraw-nneɣ ɣer lakul d iqbayliyen, nerra-ten-id d iɛerbuben. Newwi akk arraw-nneɣ 13 kilos, 150 grammes, nerra-ten-id 13 kilos, 150 grammes n lmux yeqqim din i lakul. Axaṭer wigi ara ttnadin temɣer, nekkni ad tt-nessemɣer. Ma yella kunwi d lḥiḍ ubiṭun, nekkni d leḥyuḍ n wuzzal. Ma yella kunwi, ur ẓriɣ ara, d ẓẓerf uɣanim, nekkni d ẓẓerf ukermus. Ur ɣ-tettizmirem ara, de toute façon. Votre école, on doit la boycotter. Ad tili tmaziɣt di lakul, bɣut neɣ qqimet. Ur neḥwaǧ ara taɛerbubt. Ur neḥwaǧ ara ttṛebya islamiyya-nwen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.